Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Mfumoraru ya kheri ndo rimbushiriyaoni nyi wakazi wa Komori mwastahamili hau rilindia ili udunga ledjilio la taarifa habari he lugha ya shitwaifa yaho wakati unu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sawa no ujimlifu wahe masiwa ya Komori, wo mdji wa Likoli ushelewa ye mfumoraru yinu harumwa ujimlifu wahe masiwa. Leo tarehi 1 yaho mwezi wa Oktobro, ndo siku ikao ihantsiwa wandru wendji wenda wendji ya Likoli harumwa ye lycée ya Mtsamdu harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Wanazioni watresheleana ili ho henda waonese ukaya ndizo wo mdji wa Likoli waho mwaha 2024, 2025 wende na ufanyishiha. Na yapvo hama nde heli ikao ngazidjo wonesiha ye mfumone ya maudu wandru wadjo henda na hwandisa ye misomo yahao rangu iho Ndzuwani. Mdji wa Likoli wa mwaha 2024, mwaha 2025, mfumoraru yini harumwa zi madrasa za kinafsia na za sirikali, mauri nde hale zakarongoleshedziha. Harumwa i madrasa ya hari ya Mtsamdu, ijaya na wanazioni, wanazioni ikao wadjitekeleza ile kula mntru ajue shumba shahe, wajau ne barnamaji ya msomo yahe. Ziliti zanazioni hizire ne maklasini. Mwashona ya, sitsangalia kamwe amba wani, ziliti ya secondaire, angalia kamwe amba mitsa secondaire. Au mwashoni kasitipara harumwa klasi, évidemment, asija bani. Aja jafanye i réclamation, je refuera angalie wapo. Wana kamvani presque wanazioni wareke iza emploi du temps zao. Au sifikira amba meso kamwe zingu awenze, zikurusi, sande sa rentrée, ijiri fete alhamdulillah. Harumwa mabaraza ye madrasa yini, usipara wanazioni wavia, walawa harumwa zi madrasa zasalia, ile hujo djangalia, harumwa uridhwa we zumba zao. Wanazioni wasifitsa na vani ule kajona, ule jau, ule jau, bavone kakajona. Amba fanatisa la wa ampashe kajona wa mverifera buzi liste za ampashe la buzi. Question la buza maisi kani mwezi liste. Neka vavo, wakapevwa mdjobu iho zi liste. Iho tsi vérifier, neka kajona vavo mwa mdjobu. Mwa mdjobu mwa tutera mwezi liste. Harumwa ye madrasa ya hari ya Mtsamdu, msomo utsoandisa mfumone kabili. Wajau, wana baadhwi za madrasa za kinafsia wangiao meso. Iho Mwali wajau wo mdji wa Likoli wa wanazioni mwaha 2024, 2025 huendelea leo tarehi 30 ya septembre harumwa ye lycée ya Fomboni. Na hunu warenga funvu waonesa ya ukaya usiku wa mwando wanazioni wajitekeleza sawa ne mafundi wahao. Zubeda Angela na Chan Mohamed Elamine. Ulawana na umdji wa Likoli wa shiwanashioni wa umwaha 2024 wenda 25, harumwa i lycée ya Fomboni wanazioni wajitekeleza ha ulemevu. Harumwa takdiran klasi 23, ikao zapanga lijumba la lycée ya Fomboni, ikiasishiwa wajau ya uka takdiran wanazioni 600 wenda 700 wajojua warenge fuvu harumwa umsomo wa mwaha unu, washashi nde wajitekeleza. Ndrongoo ikao kayaonehanwa na dzitso djema na imadhwamana wa ilijumba la lycée ya Fomboni be wajau na imafundi, haivo ikao wakafikiria ya uka watsonda na uhadisa kirasmi umsomo itarehi 30 ya umwezi wa septembre mwaha 2024. Wanazioni kawareponde. Tsindjarwa klasi ya terminale, fundi apara wanazioni wararu. Donc, woyi masikitifu zaidi. Yo nde lera za handa tsidjomba ngwazingidzao ho watsudja après, be wo ngwanao watamidi. Lijumba la lycée wajau ngelienshio taabu ulawana na ushashi wa imafundi ikao walio nao. Na yanu, ngiangia hususwani harumwa takdiran klasi sita, ukosefu ikao ulio muhimu ulawana na idhwamana wa i lycée ya Fomboni. Hisabu zatru raka razifanya, na namna direction enseignement secondaire wafanya, ngopvo tafauti kaisi nshashi. Ri prévision zatru rizifanya ngeri na division 23, division 23, yaani klasi 23. Harumwa zi klasi zo, mauri ngeri na mafundi maili ya français, yagaudzwa ka remplacewa. Yo seconde I1, I2, I3. fundi wa handa, première S, première A1, première A2, fundi wa pvili. Donc, pvapvo nuhoneseni ribuwa ha udziro, be ribuwa. Be she hawa kaisi ndjuzuri ulawana na mdjo likoli wa umwaha unu harumwa ilycée ya Fomboni, ama msomo uwo uhandisa imfumo raru inu ha ulindiliya shawiri mwafaka ulawana na imadhwamana ya umsomo. Usiku wa handa wa umsomo unu uka muhimu usoni mwa iwanazioni, minhum wawo ikao wadjuwandziha umwaha unu. Idhwamana wa ilycée ya Fomboni ngena twama ndjema ya uka pvutsoka na mabadiliho harumwa zisuku zidjao, ili ha utsaha msomo mwema be wadjau wajadidishe ile walawane na natija ndjema harumwa mwaha wa 2024 wenda 25. Ye madrasa Bukra al Khair ya Djomani wajimiza hafla ya ustakabadhisha wana wanane ikao wahifadhi hadithi mengo mine ikao zitolwa ni Imamu Nawawi. Ye hafla rasmi yaendelea iho Jamia ya Komori harumwa ye mbawa ya Imamu Shafii, hadhwiri mwa mafundi mendji. Shafa Umaruf. Wanazidjana wanane, wapangiha ha wanawashe watsanu, wa maha shenda huwaswili maha 14, walaya harumwa ye madrasat Bushra Al Khair, wahifadhwi ye shiyu sha Arbaina Nawawi, na inu anzma yatrilwa ndziani ni dhwamana wahe madrasa inu, Zainuddin Abdu, ikao wende ustadhi wa ile pala shiyu. Ni madhumuni yahahe ndo usomesa owanazioni yezi hadithi za Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ili udjuwa zaidi ye dini. Donc, ya anzma ndo ho wakati ikao ndo sarilo nuo, ikao ngarionao ze ikhtilafi zilio apvaha inu mbambandano wa dini, na haina mdru tsungo djihantsi ukaya ye mnashioni ya uminya ndrongo mfano, wala hentsi ukaya ngaridjodjuwa riso ari abude Mnyezi Mungu sha kalite kadhani, hasibabu heze hoja, nele fitna, la salilio, ikao Mtrume sallam harambiya kwa wakati unu ngaudjo hudja, halafu harinka le dalawo ya uka ikale fitna leo sali dhuhiri, na mredjee harumwa sunna hangu mwizingare, mrefundo mkaze harumwa manyo ya sina. Ade madrasa Bushra Al Khair, yo na mawadi zindji isomisao, sha ramba ange ladhimu rimete aksa hakuu harumwa muhifadhi ze hadithi za Mtrume sallama, ba iyo ndo djo usonga ye mwana, haini yadjo uzihundra, haudjo waswili, sha yadjo kana dalilu ya uredjei, ili ridjo vuka nele fitna ikao ndo liliyo. Ne mfumo ntsi inu, owanazioni wanu waendelea na mtihani wa dauzo harumwa le jumba la msomo la Imamu Shafii, ili wonese maarifa walo nayo. Ni anzma inu iwoneha ha dziso djema no warenga funvu. Inu anzma nkuu halisi. Aka inu système ya nyumeni. Rika rizoweya musabaka wa Qur'ani harumwa Komori. Omonao wa Komori wendao hata Arabie Saoudite, zentsi za kiislamu pia wendao ufanya musabaka. Leo, Madrasat Bushra Al Khair, wabuwa mlango wa nyumeni, wa usuzi hadisi za Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Halafu, Arbaina Nawawi, Imamu Nawawi, zo mengoni mwa zele mbaza ya madhhabi Imamu Shafii. Ngapvo ngariomba Mwenyezi Mungu, ze ndrongoo zinu zikopelwa, ze madrasa za kiislamu zahe Komori kamili, randzi Ndzuwani, hata Mwali, hata Ngazidja, bali hata Maore, mana Maore, Uislamu ngo na nvuu ngwendao, dja zinu zendelee. No mdundzo wanazioni wadjuwe ze hadithi za Mtrume, zinu ngazidjo wasaidia harumwa mkayo ndro wahao. Hapvo yaka, ngazidjo wapvukana no ufujari udjirisiziwao haina usiku. Sha wadjau, zinu ngazidjo wadungisa ndzia ndjema harumwa ye dunia ya leo. Mva mradji utsofana unu wahe taarifa habari yahatru, shiwanda sha hazi shende na ubulwa ye mfumontsi yapvira harumwa ele jumba la restaurant Amani. E makswada yahe shiwanda sha hazi shinu sha ntsihu ndraru ili udjuwa owandru wa hazi djumwa ye namna ya ushinda wadjuwe ye mahala ya ufanya hazi hao ne namna ye hazi ya ladhimu yendelee. Absari Msaidie na Mlemengu Yasine. Rangu ye mfumontsi yapvira, wandru wa hazi wa Comores Assistance, nao wandru wa hazi wa Aéroports de Comores, ngwao harimwa mitihani ya upimisiwa maarifa. Inu wadjibu yahantsisiwa ni madhwamana wahe le shirika la Terminal Holding, ikao ndo wamiliki wa aéroport ya Comores. Ye test, uliho ndo wandru walona we fikira ya udja warenge le shirika, ikayao le paro Terminal Holding. Waonesa ya ukana, au-delà yahe le torwa mu wandru hazi walo nilo, sha izo tsi ndizo wafikiriwo. Sha ngwadjo warenge shirika ikao ngwaladhimu wake ndo na personnel ikao kwatsu idjua o windji wahao. Donc, waone maslaha, ka wafanye évaluation, iwaruhusu washinde wadjue niveau général yahe personnel, ili idje itsongese maudu wafanye proposition za formation na renforcement de capacité, idje itsongese wa mettre à niveau ila personnel walo nayo, ili wadje washinde wafanye ze hazi. Donc, ye daula, harimwa ye processus yahe concession aéroport, ngwaona funvu pvao. Donc, le funvu ndalipvi, wandru hazi ngwa réclamer haki zindji, ngapvo arriéré de salaire, ngapvo cotisation za retraite, ngapvo ze droit za départ za hena mdzima, ikaya uka ngwendza, nge ladhimu yahundre bahindru. Donc, ze jukumu izo ngizo harimwa ye daula. Daula tsi directeur wahatru waeshe, sha hata daula ngwatuhumu ya ukana ze rapport ikao ndo walo nazo harimwa ye mashirika yahatru, kwatsuzi amini. Donc, itsongesa, warenge ye bahati, wa collaborer daula na Terminal Holding, ili washinde, wadjuwe effectif. Ulawana no mavumwelewano wakaya baina he madhwamana wa nyumeni wanu, nano wandru wa hazi, ika wajibu madhwamana wahe daula, wadjuliye shawiri ya hadisi yinu. E mana raka rahara ya ufanya test yinu, no mavu wa communication. Ipviri harumwa e madhwamana waonesiwa e dossier yinu rangu ndo mwando. Rambushihane, apvasa yinu, hena wandru warenge ze hadhwari zahao, rikubaliye sirikali, rifanye évaluation, pvo ngwadjele wakopere zo warikubaliya le katiba walisinya, walifanye, he namna ladhimu. Baada ya mifumo mili ya mabandano, na mhezo ledji, e madhwamana wa daula, nano warumishi wa Comores Assistance, hudja warumishi wa Aéroports de Comores, watriya mkataba mhono, ili umakinisha wandru wa hazi ulawana ne ze haki zahao. Ye wizara yahe ledima, utsungadji zinyama, hudja swana wabwa ye mfumoraru yinu iho Moroni, misomo ya uhashirisha owandru wa kufanya ze hazi zahe zinyama, ili uzihifadhwi ne mabungu hudja e mawade mbali na mbali. Zinu pia ngazidjo utsonga ye zinyama zienshi ha undru. Ikambe Said na Salim Ali Ratsiraka waka hadhwir. Mkontsi unu utsanganya iwandru hazi wadungo walikiana na mva wa utsunga zinyama rangu ulawa zinyombe hata izinkuhu. Madhumuni de uonesa umwendo mwema wa urumia imalalao ya wanao na izi mikrobu. Itanabahilwa amba yahirumilwa nayi ngayadjao na madhara mengi usoni mwa izinyama. Unono wahe zinyama ngo considérewao hama ndo unono wahe wanadamu. Apvo ngiye hoshinda ridjibu, rishinde ritraité unono uwo, apvo nge lazimu ritayarishe madoktera wahe zinyama, madoktera wa juu, ma infirmier, ndo wandru walo concerné, wanu watsa zinyama wao, ili washinde wadjuwe kale, weke mbaho ngiyo mbwade, kutsuamba kange tsi ndo bahi. Wanadamu wo udjo rumia zi antibiotiques zinu, zende zika ajali harimwa zinyama. Yapvo tsikandza nisulenye harimwa partie iyo ya ukaya antibiotique, wandru kwadjo hirumia heli kaudja wandru wazirumie. Ye mana ngaridjuwa ukaya wakati ikaya ngurumia antibiotique inu nayi, yo henda hata antibiotique, yaani, ye mabwade yalo zungoni, yafanya résistance harimwa antibiotique. Yapvo katsubuka danger. Iyo nde mana ikaya wo wandru wakaudja wangaliye namnadje wandru wadjo ushinda wadorumie ze antibiotiques zinu, zisinde zikauha, zirendehe kinyume yahe ze ndrongoo kondo rakauzitsaha. Umtrilwa ndziani wa ye anzima inu, iwizara ya utsungadji nge yanzimishiao upvinga mwendo wa nyumeni udjo tsongesa umrumilwa wa imalalao ya uzihira izinyama yadje na imanufaa na bila ufanya madhara. Ye raisi wahe le jumba lahe ledima utsungadji zinyama hudja ulozi hajimiza ye mfumoraru yinu iho Moroni majadiliano baina yahahe no watrangazadji. Hunu wadjushinda waonese ukaya shindo sha juzo ngashidjo henda na ubulwa rangu le tarehi 1 huwaswili tarehi 2 ya Oktobro harumwa ele jumba linu. Hunu ye raisi wahe le jumba Abdillahi Msaidie nguriniko windji wa maelezo. Siku ya maudu ripvaniya pvanu rifanye shindo shaheze ziwalo, eni mba hindru ikao ngelimwao pvanu ntsi dju pvanu, nane zilelwao, nane zilo ho baharini. Ikao eshindo isho, zodofanyishiha, sha zofanyishiha hamo uswanifu wahe ze CRDE ne wizara he ledima, leo ngazifanyishihao hamo uswanifu wahe wizara he ledima, ne gouvernement, ne chambre d'agriculture, élevage et pêche, ikao ngazidjoka hunu daoni hatru, ishindo isho ngashidjo kukana ndrovi, mhogo, batse, pomme de terre, ngashidjo kukana fi, ngashidjo kukana nyama, ngashidjo kukana nkuhu, na madjwayi. Izi habari izo rifikiri haku, na inu barnamaji ikao risa ritra ndziani. Ndasi ne sirikali, ne wizara he ledima, ya utsaha rishinde risahilishe maraya harumwa ze pande zontsi pia, hamo mva hembe ndo hula. riono na namna uka ushinda risahilishe ze ndrongoo zinu, de ka leo rishindi ridémarrer mikontsi hama nda inu ya zindo, ikao ngazandisiwa, uzidjo kante hore ya hezi yondo officiel zahatru, Volovolo na shindo Dishambwani, shinde zisahilishe maraiya, ihaye bei ya en gros. Ye wizara yahe usawa wabuwa shiwanda sha hazi sha ntsihu mbili, djumwa ze Dhul Arhami ha udjuwa heli ya pasa wadjulwa heli ya uyenshi. Zinu ngazidjo utsonga wadjau warenge wadaraki djumwa wakazi ikao wadjuruhilwa harumwa ezitrendwa za kifujari. Ye mudiri wa twaifa Musa Zulfati nguzioniso. Mkontsi wa leo inu mkontsi wa mahususu, wandru wakaudja wa valide, wadzima eze directives za uidentifier ze famille ikao ngizo na eze qualité za urenga mwana vulnérable. Baada hazi zindji zaendelea ufanyishiha, ikao zikasababisha recrutement ya ma consultants waili, wakaya consultant principal, wakaya consultant wa statistique, ikao hakaudja ya accompagner harumwa ze hazi izo, ili ze hazi izo zidje zifanyishihe ha namna ndjema. Esa shababisha ze ndrongoo izo, ndo ukaya wandru wa constater ukaya ngapvo nkati zindji ngarihundrao ma victimes haswa wa violence ikao ngasina udziro, baada wahundrwa ne zitrendwa zinu, huwaredjeza ho malaoni hao, mana nge mkinishihao kabla, malaho yahao yala ndo hwalwe mndru ikao nde yawadjirisa she itrendwa shila hau ndo mrani, ani wandru waono aula wafanye hazi hama nda zinu, ikao ngazo mruhusu yahundre makazi mandrwa djina, ya mruhusu yadiwaze ze taabu zila. Hama nde heli ikao rika rimwoneshezani usiku wa djana ya ukaya ye madziho ya almarhuma Hanima Said Ali Ankili, ikao haka hadhwaminishiwa ye ze impôts ha daraja he she isiwa sha Ndzuwani, yendelea usiku wa djana hadhwiri mwa tengwe djindji maislamu. Halinya haka mwongoni mwa wandru ikao haina mndru ze swifa zahe hazionesa. Swifa ndjema kabisa, iyo nde zatsongeza rangu ndo harumwa shiwandza sha ndege sha Hahaya yaswaliwa ni tengwe djindji kabla ya urengewa ye ndege hwenda yadziwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Naihani Yusuf na Salahuddin Madi waka hadhwir. Ika nde saa ya 10 ya mfumo vilini, nde imaiti ya Bibi Hanima Said Ankili yawaswili harumwa ishandza sha ndege sha Wani. Mrehemulwa aka nde umudiri wa bavu wa idara ya nyushuru ya hunu Ndzuwani, ikao afariki dunia harumwa intsi ya Farantsa, hahulisha mtrume na wana sita. Mrehemulwa unu aka wajau mengoni mwa wadzadi wa isiasa ya ijanibu ya CRC. Janibu ikao kawavara imihono be wajarenge fuvu harumwa ya madziho ile hwanyesa ujamaa yao na waye. Halizina la urais wa daula na mwazali Othman na mtrumshe wahe, na halizina la sirikali kamili, rivelehe muhono wa tangatu usoni mwa ifamiyi ya mwananyasi Mwenyezi Mungu amhutari bweni Hanima, kwa mdjaanli amri mwamladze vwema. Haiyo mwananyasi unu aka mwananyasi wa khairi, djuu la wanadamu pia dalili, ndizo razona Ngazidja, uka wanadamu, ilombani kawamhusu damu wala nasaba, waka hahumswaliya hahaya, ka mtru wa khairi, atekeleza dhwamana zahe, za shibinadamu zahe, harumwa efamiyi yahe, harumwa ehazi yahe, harumwa upande wa isiasa, aka mtru wa khairi. Wasi ridja pvanu leo, hahudja djeri mreprésenter urais watru, Ali Imam Azali, mana rambia amba lazimu rike pvamoja, rike harumwa hairi, wasi pia, wasi rilio dunia lazimu ridzihe wa pakadimu, hahumia Mungu meso najo, wakati wa urifu, pvanu wantru waridzihe ha usalama salimini. Unu zindru za mpara, zontsi sperto ripara. Mwezi Mungu aridjaanlie, urike, uduwaye Mwezi Mungu amdjaanlie, wasi ndo alale vwema, ake harumwa hairi na baraka. Baanda ye ahali yahe, na ye ahali ya siasa ya CRC, pvuka wajau, na wantru wa isiasa ya juu, ile hudjo mlaga umama unu, ikao aka mtru wa uvwamoja, mrumishi ikao ashindri afanya zilio amba wantru baba kawashindra wasifanye. Oho handza haho bo Mwenyezi Mungu tsuna zishinda, unadjaanliya uka nge harumwa makazi mema iho yaliyo wakati unu. He nukta inu wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ribayao kabisa itaarifa habari yahatru yahe mfumoraru inu. Insha Allah, haridjo honana harumwa taarifa habari ya saa makati yadjao, yeka ririhiziwa na Israel. Ahsantum. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.